Is mise Isabéil agus táim mo chunnaí I gcine sean ratha Contae an Chabháin agus is breá a bheith ag Seinneann ceol. Thosaigh mé ag Seinneann ceol nuair a bhí mé 5 bhliain d'aois. Is mála a bheith ag casa ceol mar tá sé suamhnach agus taitneamhach. Seinneann beagnach gach uirlis ach an uirlis is fearlam ná, well, ní féidir an ceanna fiacha. Dúirt mo bháim go thosaigh mé ag canar roimh a bhí mé ag caint. Tá is go Seinneann ceol agus imríonn sport freisin agus is mála a bheith ag cócaireacht is ag léamh ach an cabh amsir is fearlam ná a bheith Seinneann ceol. Is fearlam ceol tradiisiúnta ach is mála a bheith ag Seinneann ceol Taylor Swift agus Mick Flannery agus duna ceoltóirí is fearlam Taylor Swift agus Mick Flannery. Well, bhíonn ag Seinneann ceol le mo bhúntóir cheol Nicola Leonard, bhíonn ag chana le mo bháim freisin. Seinneann Catherine an guitar agus Seinneann Charlie an bárán. Bhí báchús an seo roimh a bhí muid ná an seo. Rinne mo sean athair an tintán nuair a bhí sé ina chonaí an seo le mo bháim agus eachlann. Taim ag caitheáil le mo chláin agus déanam é sa saoire nuair atá sé Greenborough agus te agus taim amach sa bád le mo sean athair freisin an Oileán Trinity agus taim ar campa I rith na saoire leis an ionad caitheáil Chabháin. An rud is fearr domsa ná a bheith ag siúil ar Oileán Trinity le mo sean athair sean mháthair is mo chláin agus ag fiocha úla. Is mise Isabéil agus is ceol tóir mé.